Qué lento eres, Ramón, para la fogata, ¿eh? Cabrón, ¿se trata de rapidez o exactitud? A ver, Más Gael, lento que el- ¿Qué pasa? ¿va bien él o le ayudamos, dile? Yo que la ayuden. ¿Eh? Que la ayuden para que encienda más rápido. Ya. No, está haciendo... Ya le estoy pagando, por eso que la ayuden. No, está padre. Oye, ¿dónde consiguieron esa leña? Allá atrás tienen leña guardada, güey. Qué padre está, ¿eh? Y esto no estaba ayer, ¿eh? Eso sí estaba, güey. ¿Ah, sí? Sí, aquí estaba. ¿Sí? Sí. Quiero un palito. Bueno, ahorita va a estar más, No, ya prendió.